Kay lagyo ning igpampo ni nga nakampo ni nga Espiritu Santo. Kapatad, ang timong anak na ningnuan na hinduta mo, makatipon tarap ning mapagmalang larawan na ban parangalantaya at manalangin para kinganggang kailangan tamo. Uwi na ning etama tampang anak, adwan tapa mo yung pakalulu at kapatawaran ng Diyos. Mapakalulungig pa, tinubod mo yung individu ng anak mo, banat basa na kami kapamilatan ng kamatayan at pangasubling mebye, at bandi na kaming bayong biye. Uli na niti, gawan mo kaming anak mo, ban mi kakalagod kami kang Kristo. Emo may katapilan king milabas sa panahon, kaya lingwan mi iting mata sa dangalan. Mi kasala kami karing kayang kapatad, lepas tanganan da ka, mapamakalulungig pa, patawaran mo kami king pamanisiming mataktak king kasalanan mi. Adwan mi, pakaluluan mo kami, ibebe kaya sana kapilanman anting tunay mong anak at tapat. Mariang alang dungis, talaning munag, me pili bayuing pamaglalang, magdalang ta, gumpelaban king marok, ampon pamanatbos, king ketawan, damdaman mo, sanaing kekeng dalong, lawen meeting, yatong tilpakan mo. Iya chat mong gamat mo ke kamingan, Mariang alang dungis, induning Diyos, parangalan, mingke kang kalinisan, ing Diyos sana, ikeng pakaluluan, panlualo mo, kesa induming malam, saupan mo kami, ang gaman kapilan, damdaman mo, sana ing kekeng dalong, lawen meeting, yatong tilpakan mo. Iya chat mong gamat mo ke kamingan, Mariang alang dungis, induning Diyos. Panalangin ning nobena. Pakamala na induning alangagang saup, manibat king krus si Jesus binya nakakaya kami, ban maging indumi. Ika ing maganakang dili, ing malugod dili karing sablang idu. Malugod mo keng balikdan ikaming kaya kanganak, ngayon adwan ming kaya kang saup king hanggang kailangan mi, lalong-lalo na. Inya nga tiyo kapaketi king yato, kalukuran na hindu. Birian mong di na kaya ka, king kasakita na ning kaya kang anak. Uri ning sikanan mong ibat king kaya kang kasalpantayanan, ampon ka panaligan king lugod ning igpaning Diyos, tinggapoy kayang kaburian agyang emo atalus. Ikami man, atin kayang krus sampon kapag subukan. Pamisan-misan may bugna kayang misaldak akapibabatan. Lusok ming pakamahala na hindu, idakya mo kami king maragul mong kasalpantayanan at kapanaligan king Diyos. Ipaganaka mo kaya kaming alangpat na, iglugod ning Diyos kaya kami. King pakitbatano nga ding panalangin mi, king bagi anong makananulang lusok, makakayap kaya kami. Pasiknangan mo laring puso mi, ban adalami yung krus, antimo yung dibinong anak mo. Sopan mo kayong makatalus, king ninumang darake king krus ng Kristo, alang salayng dumakaya naman kayong pangasubli ng mebye.
Gusto ka pa kamala na hindu, na isipan mila rin kekeng pigagap, mo pabusta ning kalingwan mi ing kailangan ding aliwa. Maraguling lugod mo ka ring aliwa, saupan mo kaming aya po sanda ka. Kabang manalangin kami para karing kekeng kapagnasan, at para karing kapagnasan daring hanggang atsuketi makipagnobena. Pagan mo mikeka kekeng hindu, saupan mo kami sanang magdalang kapasnawan, karing masakit ang pang maging halo. Dinan mo lang kapanaligan ding kalulu at dingalang kapanintunan. Pamatulan mo la ring malungkot, maging mayansayang kasakitan ding maliligalig. Ituro mo ing katuliran ka ring liligalig karela at ibalik mo king Diyos, detang hanggang linapastangan kaya. Lusok pa kamala na hindu, sopan mo kaming manginlag king kasalanan, amikawani kaya kami king igpangatsupanwa at king balang metong at metong kaya kami. King mipnong kapanaligan kaya ka, bibili mi ing sarili mi, lalam ning man tuning mapanwalo mong indu, at panatag kaming manalig, king mayupaya mong kasopan. Amen. Panalangin para king pibale-bale. Indumi nga lang hanggang saw, pinili ra kang reyna ning kekeng pibale-bale. Bendisyonan mo la ring kekeng pamilya, king malusok mong lugod indu. Manano na sana yung sakramento aning kasal, buklura na lang matalik ding miyasawa, bang kanita manatili lang tapat king metong at metong kapilanman. At mikalugod la antimonong makanano yung lugod ng Kristo, king Santa Iglesia. Bendisyonan mo la ring sablang pengari. Luguran dalasan at pakamalan ding anak, apenibala na karela ning Diyos. Ibiera sanang parati karela, ingalimbawa na ning tunebye Kristiyano. Saupan mo lang paragul ka ring anak da, king lugod at takot king Diyos. Bendisyonan mo nga ding anak, banluguran dalat igalang, ampon pamintuan ding karelang pengari. King malugod mong kalingapan, karin milalalong ipanibala ring kaya nakangeni. Dinan mo kengang masabal king dapat ming dikilan, bangawan ming kekeng dake. Kanita maging santunganin ning kapayapan, ingke kaming pibale-bale. Antimoing sarili yung pibale-bale, karin Nazaret. Ikain kaya kaming uliran, saupan mo kami dagul aldo-aldo, ing tune ming lugod king Diyos, at karing paraming tao. Bangkanita ing katuliran, ampong kapayapan, masayang mag-ari king kabilugan ng pamilya ning ketawan. Yanasa, kaya duwanan king induni nga lang hanggang saup, Santa Maria, Panalangin mo kami. Santang Birhen kinaglingalang bakas kasalanan. Ipanalangin mo kami. Kekengin duni nga lang hanggang saw. Ipanalangin mo kami. Ikeng makasalanan mamasa kami kaya ka. Malugudayin do sa upan mo kami. Ban maging tapat kami karing kekeng pangako inyang may binyag kami. Malugudayin do sa upan mo kami. Banaldo-aldo lalo kaming maging kawangis ng Jesus antimoyi ka. Malugudayin do sa upan mo kami. Ban maging mamu kami at mapakumbabalob antimoy kay kanganak Jesus. Malugudayin do sa upan mo kami. Ban pitakutan ming pangabating na ning pamakikaluguran mi king Diyos kabang-kaba, pauli na ning kasalanan na sinisyan. Malugudayin do sa upan mo kami. Ban parati ming pagdulapan ning pakalulun at kapatawaran Kristo, king sakramento ning pamagkumpisal. Malugudayin do sa upan mo kami. Ban atalus mi king ing Diyos magsalitaya kaya kami, karing mga palyari king biyemi, aldo-aldo. Malugudayin do sa upan mo kami. Banaldo-aldo, manalangin kami king mitmong lugod at kapanaligan, lalong-lalo na king oras ning tukso. Malugudayin do sa upan mo kami. Ban atalos mi ing ulaganing pamanyamba king Dios abe-abe king Eucharistia. Malugudayin do sa upan mo kami. Ban daguling ligud mi kang Kristo ang karing paraming tao, kapamilataning maralas a pamakinabang. Malugudayin do sa upan mo kami. Ban igalang milaring katawan mi antig santungan ning banal ay espiritu. Malugudayin do sa upan mo kami. Ban magkapilit kaming maging tunay Kristiyano, kapamilataning malugod ming masabal karing aliwa. Malugudayin do sa upan mo kami. Ban apakilala ming dangala na ning pamagobra, kapamilataning pamanyapat mi karing mismong obrami, king mipnong sipagan at kalawsan nalu. Malugudayin do sa upan mo kami. Ban patawaran mila, manibat karing puso mi, ratang linapastangan kaya kami. Malugudayin do sa upan mo kami. Ban
akilalaming dewa ka na ning pamagdulap king sarili ming kapakanan na nga tinamang maperwisyo karing aliwa. Malugudayin do sa upan mo kami. Ban gunyat kami para king matulid a pamipalaganap king pibansyana ni tingyatu. Malugudayin do sa upan mo kami. Ban idake milaring aliwa king gelingan mi para king ikasaplala na naning komunidad. Malugudayin do sa upan mo kami. Ban tanggapan mi ing kekeng katungkulan king komunidad king espiritu ning tapat a pamanyuyo. Malugudayin do sa upan mo kami. Baning banal ay espiritu tayranet pasiknangan ng Santo Papa Francisco, ding obispo, ang ponding pari lalong-lalo na Father May. Malugudayin do sa upan mo kami. Ban mi pagkaluban kaming dakalabokasyones king pamagpari at biyeriliyoso. Malugudayin do sa upan mo kami. Ban adalami ang belwan at dugod kang Kristo karetang epa makibalo keya. Malugudayin do sa upan mo kami. Ban king nanumang ato tuklas da at apapalto kaya panding tao. Baluming kilalanan king ing Diyos iyang makiupaya kaya kami ampon king sabla. Malugudayin do sa upan mo kami. Ban king oras ning kamatayan makasadya kaming lungub king karinaning igpangatyo banwa. Malugudayin do sa upan mo kami. Ban kanita mate kami at yuking kapayapan at pamakikasundo kang Kristo ampon karing paraming tao. Malugudayin do sa upan mo kami. Ban mi pamatulan kami king kamatayan daring pakamalan mi king biye paulining kapanaligan mi king ginong sinubling mebye. Malugudayin do sa upan mo kami. Banding kapatid ming meyango na biye agad na lang midakayanan king pangasubli ng mebye ning anak mo. Malugudayin do sa upan mo kami. Ngayon itahimik tamong manalangin para karing sarilitang kapagnasan. Banal na Maria, sa upan mo kami karing kekeng kailangan. Ipanalangin ming kabilugan na balayaning Diyos. Manano na sanang mipayabot ngan kaya kami ingalangang ganang saw. Gino, binyeme i Maria kaya kami ban magingin duming makatalagang sumaup kaya kami king balang penandit. Ibiya mo kaya kaming grasyang magsakdal kami kaya king nanumang kekeng kailangan. Amen. Pamagtagulaling. Birhen Mariang kaninis-tinisan, induning Diyos at induning banal a kapulungan, indura ka namang alangangang saup. Ngining mengap nula king lugod kaya karing puso mi, tatagulaling mi ing sarili mi, king kaninis-linisan mong puso. Ban kanita maging tapat mo kaming anak, ipanyawad mo kaming tunay kapanisyan para karing kasalanan mi, ampon katapatan, karing pangakong gewa mi, inyang may binyag kami. Tatagulaling milake karing kaya kaming puso at kaisipan, ban kanita kapilan man, daptan ming kaburyaning igpangatsubanwa. Tatagulaling mi keka ing biyemi, ban aluguran mi ang lalo ing Diyos, at mi biye kami, para king sarili mi, nune para kang Kristong anak mo, at ban akit miya at suywan, karing paraming tao. Kapamilatan na niting mapakumbabaming dapat apa magtagulaling, malugod ay duning alangagang sao. Ipangako ming uliranda ka king bemi, ikang ganapa Kristiyano, ban kanita king pamagtagulaling mikeka, king bihat kamatayan, akayabi miyang dibinong anak mo, manggaman kapilan. Amen. Induning Diyos, induning Diyos, nanumoy ad duwan mo. Aliwaing mandining yato, yaning tulang kukupaso. Induning Diyos, induning Diyos, oy ning imbut ko. Inganak mong mal, ake kang kakaulan, i Jesus abandi mo. Induning Diyos, induning Diyos, ani kuking malat. Ipakit meing anak mo, anong no kumisay
sadsad. O induning Diyos, induning Diyos, oy ning adwan ko. Nung miras nasa intawli kong oras, agad ming pakit kako. Panalangin a kapasalamatan. Ginong Heso Kristo, tunay at yuking kasanto-santusan ni Eucharistia. Sa sambanda kami, tulaying igpa, kingiyampo ni kami tong kayo, at king kapamilatan mo, pakikasundo na ing sablaking sarili na. Ipagkalub mo kaya kaming grasyang tunay kapasalamatan para king hanggang dapat ningigpa para kaya kami. Lawos kaya sana magsalbat ka rin kasalanan mi at layon keng gawang kapaglarinan para kareti. Kapamilatan mo pasalamatan mi nga lang hanggang igpa para king kalam ning biye. Lelanganay sablang makapagmulalang bagay kiting yato para kaya kami. Aba lumilasan ang gamitan masalese, bang kapamilatan daguling lugod mi para keka. Baboning sabla, pasalamatan mingig pa, ing tinubod na kakaya kami, bilang peka maragul diling tandaning kayang lugod, bani kabos na kami at inganggang lelangan, kapamilataning kamatayan, mut pangasubling mebye. Pasalamatan da kagino, ing binyeme kaya kaming mismong indomo, ban magingin dumi, iyang alangang saw. Manano na sanang ding dakalakala matinggap mi ulining kayang pamamilatan at lalong-lalo na ulining pamagnobena mi. Di na kaming lalong maragula kapanaligan king malugod ng pakalulo ning Diyos. Ampon king alanganga ng saw ning malugod mingindo. Daptan mi sana kapilan man ing banal ng kaburyaning Diyos at manatili kaya sana king lugod na kabang-kaba. King kabanal-banalan na Trinidad, igpa, anak at Espiritu Santo, miyabiyeng dangalan, ligayang pong kapasalamatan, ang gaking alanangga. Yan nasa panalangin para karing masakit. Ginong Heso Kristo, piyako mo rin kekeng kasakitan, at pisanan mo rin kaya kaming kalungkutan, banipakit mong masala kaya kami, ingulaganan ng kainan at kapibabataning tao. Malugod mo ang pakiramdaman ding kekeng panalangin para karing masakit. Ipagkalub mo ing datasan ng hanggang ating kapanamdaman, pauli ning sakit, akilalara king makabilang la karing mepili, ayawstan mong nuwan. Sopan mo lang makatalos, king kayabe mo la king kekang kasakitan, para king pangakabos ning yato. Amen. Manalangin tamo. Ginong Diyos, kapamilataning misteryo ning kamatayan at pangasubli ng mebye ning bugtong mga anak, dapat mo'y pamanatbos king ketawan. King mipnong kapanaligan, papasyag mi iting misteryo king sakramento ning Eucharistia. Sopan mo kami bandago lalang likat, ing bunga na ning dapat mong pamangabos, kapamilatan ng Kristo ang ginumi. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of your womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for our sinners, now and at the hour of our death. Amen. King lagyan ng igpampo, ning anak ang po ning Espiritu Santo. Amen.
Banalamisa, yabi at po king katamong panalangin, ing kapasalamatan ning balayaning Mayo Papastul, lalong-lalo na ring apostolado ning panalangin, Mr. and Mrs. Pepito Banal, Mr. and Mrs. Roman de Mabuyo, Mr. and Mrs. Eduardo Gomez, Zenaida Pagku, Gloria Matig, Lani Manalo, Gloria Gutierrez, Rosita Liangco, Erlinda Guevara, Rosana Torres, Rita Luge, Rosalina Butchu, Aurora Yalung, Nanay David, Yolanda Nakpil, Leonila Sarmiento, Marina David, Teofila Dizon, Lourdes Tolentino, Merlina Lusung, Mary Gutierrez, Celia Rivera, Ranona Cortez, Luz Pasion, Maria Macalino, Teodora Yalung, Flor de Macali, Luz Angeles, Elizabeth Mendoza, Melania Nakpil, Emeteria Guevara, Dolly Kanda, Malupagku, Marilyn Di Mabuyo, Belen Di Mabuyo, Rosenda Songko, Rowena Tolentino, Virginia Di Malanta, Alicia Yumul, Mirna Gopez, Luigi Gamboa, Leila Batak, kambedangan po ding karelang pamilya. At ingalangang kapainawan daring kaladwa dari Manuel Senior, Milagros, Arturo Senior, Isabelita, Rosalina, Andres, Omeida, Ricardo Senior, Bienvenido, Jose, Cercia, Brigida, Julio, Richard, Arlene, Nicolas, Eduardo. Antimurin po yung kapasalamatan dari Sita Celis, Erwin Dizon, Grace Munoz, Garcia family, Ocampo family, Mamerto, Osinia Dizon, Mr. and Mrs. Antonio Borlat, kambedangan po ding karelang pamilya. In personal intentions, dari Encarnacion, Bernardo and family, Mr. and Mrs. Jessie Salak and family, Maria Manalo. In birthday, dari Jesusita Bolus, Jonathan David, Ligaya Cortez, king karelang 81st birthday. Antimurin ng quick recovery ng Mary Ann Santa Cruz. At ingalangang kapainuan daring kaladwa dari king death anniversary dari David Mata, Yolanda Masangke. Antimorin in kaladwa dari among Bong Gopez, among Mar Miranda, Leonor, Noles Senior, Edwin, Raymond, Brigido, June, Rafaela, Antonio, Irene, Enrico, Senti, Ferdinand, Elimonada, Daisy, Teofilo, Fidel, Juanita, Segondina, Javier. Anting meto nga pamilya ning Diyos, makyabeta mo po king dalit a pamuklat.
king lagyo ning ipampo ning anak, kampo ning Espiritu Santo, Amen. ing grasya ning ginutang Jesucristo, ing lugod ning Dios, at ing sala ning Banal na Espiritu, manatili kay kayungan. At kaya ka antimurin. Pakamalan kong kapatid, isundo tayong pamigunam at pamanalangin tamo, kaniting Banal na Eucharistia, king panahon na ning Maleldo, kaniting Miyerkules Santo, kaniting misa kilalanan tamo, ing pamakikaluguran na ning Ginu. Bistaman maralas, lilingad taya. Bistaman maralas, kay katamo yang tatatwa, king biyetamo. Pero manatili pamuring kakaluguran at buri na katang kasulu, king keyang. Batangan pong maging karapat dapat si siyan talapa at panyawad talang kapatawaran ding sablatang kasalanan. Itangan po magkumpisal ko, King Diyos, ang mayupayang tutu, at kaya kayo kapatad, uling mi kasala kong bina, king isip, amano, dapat, at miyayaliwang kakulangan. Ulinita ipanigapo ko kang Santa Mariang Kapinanman Birhen, karing sablang anghel ang Pon Santo, at kaya kayo kapatad, ipanalangin niyo ko, King Diyos, aginotamo. ing Diyos sa mayupayang tutu pakalulwa, at king pangapatawad na rin kasalanan tamo, idala na katangan sana, king biye alananga. Amen. Kristo pakalulu, Kristo pakalulu, Ginu, pakaluluan mo kami. Ginu, pakalulu, Kristo pakalulu, Ginu, pakaluluan mo kami. Manalangin tamo. Hoy paming mayupaya, king kaligtasan na kekang belangkas, ing anak mong Yesukristo tinggap na ing krus at liligtas na kami king upaya ning kasalang. Ngeni, mirarakayanan kami king ligaya ning kayang pamanyubling mebye, uling mabibiyay at magari kambemo at ning banal ay espiritu, metong mo king manggaman king alananga. Amen. Pamamasang ibat king libro ning propeta Isayas. Tiro na ako ning Ginong Dios nung nano ing sukat kong sabian, ban apasiknangan ko la ring mibabayatnan. Diri na akong sikanan, balang abak, banitang turo na kanako, kakong pakiramdaman. Dinina na akong pamanalastas ning Ginong Dios, at eko linaban o ginulot king Ginu. Inarap ke ing gulot ko, karetang mamatbat kanako. Ekula sebatan inyang ininsulto dako, inyang sepulyot da ing balbas ko, at pigluran ing lupa ko. Dapat ing insultura, nako anano balang, ulinging Ginong Dios, iyang kako babye kasaupan. Siniknangan ko ing loob ko, ban api bata ko la. Balo ko king emila ko ing kakong dangalan, uling ing Diyos malapit ya at patunaya na king alakong pamikasala. Ating masikanalob bisang magdalum kanako, paboren yung munta kami king husgado, bustan yung karin misampang demanda. Ing Ginong Diyos, ya ing mismong magdepensa kako, ninongeni ing makapatune king mi kasala ko.
ing amano ning Ginoo. Salamat king Diyos. Ginoo, uli ning maragul alugod mo, pakibatan mo ko. Ginoo, uli ning maragulalugod mo, pakibatan mo ko. King uli mo, insultuan dako, at tutukong mga pakarini, mengari kong aliwang tao, karing kapatad ko, antikong dayuhan, karing kayabe ko, king bale. Tiktak karagul, impamagmalasakit ko, king bale mo, balamo api, amikakaluko, king puso ko, impamaglibak dakeka, kanako, digpa. Ginoo, uli ning maragulalugod mo, pakibatan mo ko. King pamanin sultura kako, mispak ing salo ko, tutukong alanang akarapat, kalungkutan ing atyo kako, manintun kong dumami kanako, dapot alametong man, matutula kako ala kong atagpuan, inyang danupan ko, lason ing karelang dinwang, inyang mawo ko, ing binyera inuman amaslam. Ginoo, uli ning maragulalugod mo, pakibatan mo ko. Ing lagyo ning Ginoo, king kanta kakuyang purian, parangalangke at pasalamatan. Panakit king megipit, kaniti tumulala, at ding king Dios sasamba, mipasik nanganla. Uling ing Ginoo, kayang pakiramdaman, ing saingsing ding atyo king pamangailangan, at enalalakwan detang kalugurana aatyo king sukulan. Ginoo, uli ning maragulalugod mo, pakibatan mo ko. Parangalan tayo po ing mayap a balita. Ing ginumanatili ake kayo, At keka antimorin, pamamasa king maya pabalita agpang kang San Mateo. ligaya keka o Ginoo. Kanita itang metong karing 12, itang milagwan Judas Iscariote, may kikitya karing pamuntok daring pari, nga nang kinutang karela. Nanong ibiyayo ka nako, nung sopanda kayong makarakap kang Jesus. Bayaranan ding 30 sa laping pilak. Madibat na kanita, menintunay ng oportunidad ni Judas, ban apagtaksilane i Jesus. King mumuna ng aldoning fiesta ning tinapi alang lebadura, linapit na rin agad ng Jesus at nga ng kinutang. Nukarin mo po rin isadyami para keka ingapunan na ning pamaglagpos. Nga nang may kibat karela, puntalan niya itang metong atao king syudad at sabyan nyo kaya, ing maestro sa sabyana ing oras ko
miras na. Burikong pakselebran ing pamaglagpus king balemu a kayabe ring alagad ko. Dapat na ring alagad ing penabili ng Jesus karela at si Diara ing apunan para king pamaglagpus. Inyang may bengi na, linuklok yang benga ni Jesus sa kasuluda ring 12. Nga ng Jesus kabang mamapunla, ing katutuan sasabihan ko kay kayo. Pagtaksila na ako, ning met kay kayo. May balisa na loob ding alagad kaniting sinabi ng Jesus, ing metong at metong karela, kitang na, Gino, ako? May kibat kay Jesus. Ing mititiltil, king tinape na king pinggan abe ko, ita, ing magtaksil kanako. Arapan na ning tao ing kamatayan na, antimoy sasabihan ding kasulatan. Dapat makalunos nitang taong maging kasangkapan na ning pamagtaksil king anak ning tao. Mayapa, ing ene bibayit. Kanitay Judas, ing magtaksil kang Jesus, migsalitaya. Ako galang ingamanwan mo, maestro. May kibat kay Jesus. Ika na mismo ing sinabi. Pakamalan kong kapatading mayap ng balita ning kekatamong kaligtasan. Kapurian kaya ka, O Kristo. Mayap pagat panapon po kay Kongan. Kilala ko pa. Poto, uli liwala rin magmisa, yun ha, kilala. Kaluguran kong kapatad, metong kano kareng trademark na ning Kapampangan, manya-manyang mangan. Nepo, huling manya-manyang magluto. Mo itang manya-manyang magluto. Apansinan ko po, kareng miyayaliwang rehiyon na pintalan ko na, ita mo po yung mahilig maniltilan. Ne? Masalese ne sangkap ing sigang, manyad kapang patis. Nepo, manyaman ne ing adobo, manyad kapang toyo nga tahamo po. Kami po, anyang mga latikan, yaku po pala, potang makipamiesta ko, kaya makipangan ko, niya may kanya niyang paring mataba, buri na po niyan mamangan niya keng kusina. Bakit? Potang atin tao wari makakabit ngan keng buffet table, ne? Pero rin kayating kulang ken. Keng kusina, kumpleto, pakapalanggana pa. Pwede kang kumahanggang no ka rin kabisa. Pero aliwa mo po itong pupuntalan ko. O tangatsuka kasi king kusina, nung halimbawa, bisa kang patis, sagli, makapanyawad ka. Lalo na pa naman nung pigsadyara ka, mampo pang sugpo, nepo, nyaman yan. Pero, nung atsuka kita king kusina, makapanyad kang aslam, makibawang ang pongasin, di mas manyaman niyang mangan, po, kesa kitang kita kang kilwal. Anya pong mga lati kami, at tatandanan ko, pitukeng mikakapad nga ko na kayo. Adwa, dahil pengari mi, makupoy tatang ko, pilan kaya po kanta? Siyam, ne? Siyam kaya po keng lamesa. Potang at suna kaya po keng lamesang makanyan, kanya-kanya keng pinggan, siyam larem pinggan. Pero ati ko nga pansinan, then pong platito at lula mo. At lula mo, ne po. Siguro uling ima ko yung manos pinggan, magtipid niya, baka taditak la rin wasana. Pero mapansinan ko at lula rin kaya kaming platito po tang kabit dala. Bakit? Kasi puret ang atlong misiping-siping, abe-abe lang tiltilan. Diyat ang atlong misiping-siping, abe-abe lang tiltilan. Diyat na mga atlong misiping-siping, abe-abe no naman tiltilan niya at lula mo deng platito mi. Pero, nakimanaliwa, king metong at metong, nepo. Kanya hapin po tangyang manggamat ka, nga mo, nepo.
Okay mo. Bakit? Kasi, potang manggamat kay wari, subo may gama mo. Eh, di na niyang wawa. Takay til miya. O potang kay kanita, itang metong makanyanya naman, itang wawa na tsuna naman ka rin, po. Pero it's alright kasi may kakapatad na keman. May inda-inda na keman. May tata na keman, po. Hanyang loob ko seminaryo, kanta ko realize, ba't meto nga pinggan, meto nga baso, meto nga pares ng kubiertos, meto nga platito. Kanya-kanyang platito, po. Bakit? Kasi yan yung mag-table manners kami, sinabi na kaya kami, do not share nga na. Ulim po ta, maselan niya kanu, ing kayabe mo. Wapi naman. O pong imparing mataba, napaniltilan yan talaga. Kasi naman, kaya seminaryo, makanyan pangene, hanggang ngene, yang ulam. Yung ulam mi po kanita pa Gigi. Nanong Gigi? Galunggong. Lunes, galunggong. Alilandeng Martes. Miyerkules, galunggong naman. Alilandeng Webis. Biyernes, galunggong naman. Diyos ko, prito yan. Anya, nung yakabiyasang mga wantiltilan, makalunos ka. Expert ko po ken. Lunes, galunggong, aslam ang pombagok. Miyerkules, galunggong, kalamansi ang pontoyo. Naliwanag yung lasa. Biyernes, galunggong, kamatis, sampung bagok. Pumanyaman, po. Manaliwaya po, manaliwayang lasa. May kilala ko po. Bandang tauli, pakyabe lang ang tiltilan ka na ako. Po. Bisan, natin ko nga kaya mo naman ka rin, Tagalog yaman po, akatamaran ko, patis mo, keng sigang. Yabeta na mo nga ako. Tinil-til kong gad, paman may kibat. Baluming gawa na. Sige, kaya kanay yan, gawa na akong bayo, Sela na. O kasela na, po. Apansinan mi, kami nga pala makanta. So makyabe kang tiltilan kaya, biyene kaya kay tiltilan na, gawa yung bayo. May palwalya mo galang. May kapagpare, po. Pero, piningaman ko, you share, idakeme, kentiltilan mo, itang taong malapit keka. Nung ako aliwa, yabe kan tiltilan. Baluye po itang pigmisa ko napon, king lubaw, itang paring matuling yamong Steve, kilala ye po. Matamadya po ita. Gagawan tiltilan. Panina ng panay, mahinan tiltilan mo nga na, bayo-bayo kepa, 1987, makyabe yung tiltilan. Bigla ko nga gana kahit ang wawa ko, wawa na. Wawa na. May bugatanggap. Bakit? Ko pa makaing, may kilala. Walang kilub na po nga pulong banwa kay seminaryo, makyabe yang makyabe tiltilan. But, ordinaryo na kakong metong na kami tiltilan. Ngayon, 25 years na kayong pari, 35 years na kami miyabe. Potang miyangan kami, metong kami butiltilan, makyabe ya. Nyaning kay, ikwa ko na ragong mesya sa dungus kaya. Ako manilak ngayon, po. Kaluguran kong kapatid, then time will come na atanggap miya mo rin. Uling ketang pamiyabe, uli nanitang ke kayong pamikaluguran. Kanya po kukwento ke kayo ni kasi, ini po yung senaryo keng katang ebanghelyo ngene. Ing Ginong Jesus at tune ketang pamaglagpus. Kayabe na lakanuring 12 king kayang dulang, king kayang lamesa. At kay bat, panggit na, metong kay kayo nga na pagtaksila na ako. Pagtaksila na ako. Metong karela mengutang Ginoo ako. Napekibat ng Ginoo. Ing mititiltil, king kayang tinape, kayabe ako kening kopa, o ita, ing magtaksil kanako. Ninong kayabe ng titiltil? Aliwaya ko Judas, kayo ka ako Judas, po. Yung kayabe ng titiltil. Pagtaksilanin yan Pero metong latiltilan, po. Metong latiltilan, para kay nga pong Ginoo, pamurin po itabili ang yang magtaksilya kaya. Burine pamuring kayabe keng dulang
Pedro, maglingad kaya. Not once, not twice, but makatatlong beses ne po. Burino pamuring kayabe keng dulang king pamangan ding labing adwang alagad. Abandan tauli keta king hardin ning Getsemani tudturan demo. Ne? Oren din kakalugurana ning Gino. Pero he shared the table with them. Tinake na patintiltila na para karela. O hining biyena. O hini po ing meto nga maragul ng pami patutu king kayang pamanaral. Ewari nga na, love your enemies and pray for those who persecute you. Ngeni, denin taong deni, kakaluguran ng tuturing kay bat ilaring tune mawala kaya. Masakit kaya ita. Bali sana nung kasamanda ka kay bat, lingad mo ko okay mo ito. Balo ko na talagang gawan mo ito, uling masama ka na ko Makanyan mo naman, nung pagtaksilan mo ko, kay bateta naman minano balang, medyo yak makahing manamdaman. Pero nung kakaluguran ke, tinuring keng aliwa ka na ako, metong kami tiltilan, kay ba't pagtaksilan ako? Nepo, o yan, ing lugod na ning Diyos ke katamo, o ining pakamal ng Jesus, karing keyang alagad, na nalalakwan, nalatabili, ing may problema mo po kang Judas, hanyang sumisiya, mi balik kang Jesus. Dinesisyonane ing biyena. Pero palagi ko nung migbalik ya kang Jesus, mekad, labing adwala pa mo rin. Lawen yung milyari kang Pedro. Sinisiya. Napin, warikit naning makatatlong ukdu, kaluguran mo ko. Simon, anak ng Juan, kaluguran mo ko. Makatatlong beses ita, bala mo pangbawi na ketang kayang pamaglingad. Ulinging Diyos, He will give you not just second chance, third chance, fourth chance. Yung importante kaya, hanggang may katagalan kami kamali, magbalik ka sa kaya. Makipagkasundo ka sa kaya. Lumapit ka mo sanang pasibayo kaya. At ita, makasadyayang kapatawarana, makasadyayang pakaluluna ning Diyos kaya. Kaluguran kong kapatad, o yan, itamo mo naman. King biye tamo maralas, tamo mo maglingad kaya. Neng kay taksil tamo mo naman, po. Pero anak ko na kapasalamatan na niya pong mika penitential service at nung karakal deng dintang. Potang atintang misa recollection ng tikanini, o yan, at sutamungan po mo naman. Uling, we want to come closer to Him. Bisa tamong lumapit pasibayo king Ginu. At ing Ginu, makasadyaya, ing dulang na para kay katamo. Makasadyayang lamesa na. Nakutang keka, di kasala ka kanako nasabihan po tang kempasbol, migtaksil ka na naman sabihan, miglingad ka kanako. Masino naming sarili mo kesa kanako. Po kasi biyasang manwat ing Ginu. Itang swata na ka, itang sisya na ka, itang parsalana na ka, ayalya makanyan. Basta yung importante kaya, tinggap mo ing kamalyan mo, tinggap mo ing kasalanan mo, at kay ba't panyawad mong tawad kaya, at lumapit ka kaya, tanggapan na kang pasibayo. O yan ing lugod na ning Diyos kay katamo. Makanyan niyang makipagkaluguran ingapong Ginu kay katamo. Hindi niya tayo iiwan sa ere, ngarapin rin Tagalog. Hindi niya tayo bibitawan. Manatili tayong makakapit kay katamo. Itamo mo yung panayana. Kapilan tamo, lumapit pa si bayo, magbalik lub kaya, ban panamdaman tamo, ing maragul ng lugod. At kanita tamo tunay kamtan, maragul ng grasya ning Diyos. Amen. King lagyuning kayang pamaylasa, manigaputa mo king Ginong Jesus, ban pakiramdaman na ing katamong panalangin, kabang ngatangan pong sumabi, ganakan mo kami Ginu, king kekang kayarian. Ganakan mo kami Gino, king kekang kayarian.
Menalangin kay King Getsemani at mi pawas daya para ka ring Kristiyanong daralan kasakitan. Manalangin kami. Ganakan mo kami Ginoo king kekang kayarian. Deka panda ka, anting meto nga kriminal, para ka ring alang kasalanan, ame sukol at emidinan katuliran. Manalangin kami. Ganakan mo kami Ginoo king kekang kayarian. Biglat may ing pasbol ning paraiso, king mayap ama panako. Para ka ring palpikasalang manigapo king kekang kapatawaran. Manalangin kami. Ganakan mo kami Ginoo king kekang kayarian. Tinaw mo lang kaladwa mo karinggamat ng igpa mo, para kaniting komunidad ama nalig ka. Manalangin kami. Ganakan mo kami Ginoo king kekang kayarian. Tanggapan na sana ning Diyos ang pasalamatan tamo at iulino sana king kayarian ng maligayo. Ipanalangin taking Ginoo. Ganakan mo kami Ginoo king kekang kayarian. Ngeni, adwanta mo po yung sarili tang kapagnasan. Ginong Jesus, bisaking manatili siping mo at talakad lelening kekang krus. Ituro mo keng mikatetagan ban misa na yaldo, matanggap kami king kekang kayarian, manggaman king alananga. Amen.
Patad, bandeting kikatamong daon matanggap la arapaning Diyos, ibang mayupayang tutu. Tanggapanes taning Ginoo iting daon ring gamat mo, king ikapuri at ikaligaya ning kayang lagyu, king kaya katamong ikasaplala at ning mabilog ng Santa Iglesia. Manalangin tamo, oy pamimiglalang, tanggapan mo retingayin na yampang mikeka, kabang pagmasusyan miya iting misteryo ning pamaylasa at kamatayan ning kekanganak. Mirakaya na nakemansana, king biye alananga, hapig tagumpen, na para ke kami, uling yung Ginoo manggaman king alananga. Amen. Ing Ginoo manatili ke kayo. At kaya ka Yat antimurin, nayo ren pusuyo. nakayat nano king Ginoo, Pasalamatan tayong Ginoo, a Diyos tamo. iti karapat dapat at matulit. Tunay pin karapat dapat at matulid ing pasalamatan da kang parati at numan karinoy pa, Diyos king alananggat lubos mayupaya, kapamilatan ng Jesukristong ginumi. Miyayaninag na ke kami ing kayang pamaylasa at pangasubling miyebye. Miyayaninag mararaig na ing dewakan kapamilatan ing kayang katapatan at magaganap na ing pamagaganap ka king pangayanib mi king meto yatong kayang kinabus. Kapamilatan ng Kristo ring anghel karin banwa, yayampang daing karelang panalangin ning pamanyamba, kabangalang kupas magsaya arapan mo, makianib sa ing siwala mi king karela, king matagumperang dalit ning kapurian, nyangamingan manalangin. Muyeng banwa ating kapwat, king kang ligaya, o sana, king kakatas-katasan, nuwan yung daratang, king lagyuning Ginoo, nuwan yung daratang, king lagyuning Ginoo. Hosana, Hosana, king kakatas-katasan, nuwan yung daratang, king lagyuning Ginoo, nuwan yung daratang, king lagyuning tunay kapin banal o ginusibol na kaning sablang kabanalan, ulinita pagparalampumi, pabanalan mo sa retingain, king ambon ning espiritu mo, ban para ke kami malyari lang katawan at daya ning ginuming Jesucristo. Inyang mi pagtaksilan niya at manyaman king lubnang tinggap ing pamaylasa, kinwaning tinape, at kabang pasalamata nakapiraso ne, at binyene karingkeyang disipulos nga na, tanggapan niye iti, ikongan at kananye, iting kanakong katawan, amidaon para ke kayo. Makanyan mo naman kay batdang minapon, kinwaning kalis. At kabang pasalamata na kang pasibayo, binyene karingkeyang alagad nga na, kuananye at minum kayo kaniti ikayungan. Huling iting kalis ning kanakong daya,
ning bayo talananggang tipan ami bubu para kekayot para karing dakal para king kapatawaran ding kasalanan. Daptan niyo iti anting kapigaganakan kanako. Misteryo ning kasalpantayanan. Itangan po. Kinuking kekang krusat, pamanyubling niye, kinabus mo kami. Ikaing tala pagligtas, ikaing tala pagligtas, ikaing tala pagligtas, ning yatu. Ini ang yaning gaganakan ming kamatayan at pangasubli ng miye daraon miya keka o ginu ing tinape ning biye ting kalis ning kaligtasan. Layon da kang pasalamatan uling tinuring mo kaming karapat dapat talakadarapan mo at sumuyo keka. At mapakumbabaming pagamwa mo. Kingi kaming ang makirake king katawan at daya ng Kristo, tipuna na kaming anting metong ning Espiritu Santo. Ganakan me o ginuing Santa Iglesia mong makalaganap king mabilog ayato bani ganap me king lugod. Muna kambening ke kaming Papay Francisco, Florentino ing kekeng Orsobispo, Pasiano ing Obispo Emerito, ding sablang pari at diakono. Ganakan mula naman ding kapatad ming metudtud na, kambening kapanayan ing pangasubling mie, at ding sablang meyango na biye ame nalig king kekang pakalulu. Tanggapan mo sana king maslag mong arapan. Pagamwa mo mi, pakaluluan mo kamingan. Ban maging karapat dapat kaming maging karake king biela nangga. Kambe ning Nuana Virgen Maria induning Dios. Kambe ng San Jose ingmal ng esposo. Ring Nuana Apostoles at ding sablang santos, ame matula keka king kekabaning panahon. Layon puriyan dakat paligayan, king kapamilatan ng Yesu Kristong anak mo. King kapamilatana kambena at keya o Diyos si pangmayupayang tutu kagum ning Espiritu Santo kaya kaing sablang dangalan at ligaya manggaman king alananga. King mitmong kapanaligan at lugod king ipa, mausta mo king panalangin tiruna ning Ginoo. Itangan po. Ipamiya chubanwa misambal ay lagyumo datang ke kami ingkayarian mo di pamintuaning
keti king yatu at king banwa mi pamintuaning lumu ing kakanan mi King Aldo ibiemu ke kami, King Aldo ngeni. At di patawad mo, anting pamamatawad mi karing mi kasala ke kami emo ke ipay sa ulking tukso nunay kabusking marong. Ikabos mo kami o Ginoo king sablang marok, malugod mong ipagkalubing kapayapan king panahon mi, ban king saup ning kekang pakalulu, parati kaming manatiling ligtas king kasalanan at mi pamingwa king sablang kaligaligan, kabang paninayan mi ay na paninasan at panyatang ng Yesu Kristong kaya kaming talapangabos. Huling kaya kayong kayarian, ating kayupayan, ating ligaya, manggaman ki nga langanga. O ginuming Yesu Kristo, sinabi ka rin kaya kang apostoles at ngeni sasabihan mo kaya kami, ing kapayapan lalakwan ko kaya kayo, ing kapayapan ko babye ko kaya kayo. Emo sana babalikdan din kaya kaming kasalanan, nunelawan mo yung kasalpantayanan ing kaya kang iglesia, adagpang king kaya kang kaburian, mayapan mo yung mikakapayapan at pamisan metong ya, ikang mabibiyet magari manggaman king alananga. Amen. Ing kapayapaning Ginoo manatili sa kapilanman kaya kayo. At kaya ka antimuri. Ipakit tapoy mikakametong tamo king kapayapan. Kapayapan po kaya kongan.
Nyo'y kordero ning Dios, nyo'y milalako king kasalanan ning yato, nuan laring may yaos king apuna ning kordero. Gino, kumatampang tanggap keka, dapat igkas miya ing amano mo, kumayap na ako. Ing katawan at daya ng Kristo, ingata nakataas sa tisadsad, hangga king biyela nangga. Amen. Ing katawan ng Kristo. Amen.
Kaya kayo pong kapatag mingat king karelang pi bale-bale, eme katanggap king banala komunyon. Abayan niyo ko pong manalangin king dapat ning espiritual apamakinabang. O Jesus ko, sa salpantayanan ko king atsuka king kabanal-banalan na sakramento, kaluguran da ka may git king sablang bagi at pagnasan ko ing tanggapan da ka. Dapat pauli na ningening penandit era kaatanggap king sakramento, o may kamo man espiritual kening puso ko. Kakaulanda ka, bala mo mawari at yuka ka rin. At pakisan metong keng lubusan ing sarili ko keka. E mo sana ipayin tulot kapilan man, ing mikawani ko keka. Amen. Manalangin tamo. O lubos mayupayang Diyos, ing Eucharistia papasyag na ing kamatayan ing kekang anak. Palabungan mo sana ing kaming kasalpantayanan king magligtas ng upaya at pasiknangan mo sana ing kekeng kapanaligan king biye ipangako na. Hitingan po adwan mi king kapamilatan ng Kristong ginumi. Amen. Hanti na po ning kaugalyan, kay bat na po ning misa, salisi po ing prosesyon para Miyerkules Santo. Siguro mga 5-10 minutes break, ne po rin ang bisang mag-CR, po ang minum, kay bat na po ning misa, magpormata na po ketang harap pisamban. Ing ginuma na tiliya, kaya kayo, At keka antimorin. idukuyo ring buntukyo para king masusing bendisyon. Ginupanwanan ming kekang balayan at pabanalan mula ban king wasda king marok akit da keka ing kaganapan ning karelang pagdulapan. Amen. At bendisyon na kayo sana ning Diyos sa mayupayang tutukang bering kekong familia, kilagyo ning ipa, poning anak, poning Espiritu Santo. Amen. Umena ko king kapayapan, babiyagyang kapurian, oras, saldoldo kang Kristo. Salamat King Diyos. Maya pabengi po kaya kayo nga. Maya pabengi mo naman po.